kimse bu kadar kalbimi yormamış. 1993 yılında konservatuvar okumaya başladım. Opera, sonra 2000 yılına kadar İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda okudum. Sonra İtalya'ya gittim. Verdi konservatuvarına. Bu sırada kendi şarkılarımı da yazıyordum. O zaman daha grup yoktu. Sonra birlikte çalmaya başladık. Daha sonra da 2005'te Ritmik albüm çıktı. En son Cahit Barkay konseri. Cahit Barkay'ın 40. yılı için verdiği bir konsere gittim. Kitap okumayı çok severim. Eskiden daha çok okuyordum. Çok fırsat bulamadım uzun zamandır ama yine okumaya çalışıyorum. Daha çok ben biyografi okumayı seviyorum. Onun haricinde son okuduğum kitaplar Mehmet Gürel'in Alap'ın Dünyası, Deleuze'ün Farklılıklar, Karşıtlıklar ve Tekrarlar. Hani öyle mi çevirirler Türkiye bilmiyorum çünkü İngilizce yoktu. Onun haricinde çok değişik şeyler okuyorum aslında. Şimdi daha yenisi çıkmadı. Harry Potter'ın İngilizcesini okuyorum. Onları hep okumuştum çünkü. O tarz masal şeylerini seviyorum. Bir de İtalyanca kitap. İtalyanca okudum. Onları geliştirmeye çalışıyorum. Yani çok var tabii. Aklıma gelenlerden bir tanesi Filmlerin Sosyolojisi. Çok iyi kitap. Walter Murch'ın Göz Kırpmak güzel kitap. Yani onlar çok etkiledi beni. Ama genel sinema ile alakalı kitaplar bunlar. Roman, yani 2 tane yazmaya çalıştığım roman var hayatımda son 10 yıldır. Roman konusunda biraz sıkıntılıyım yani çok beğendiğim roman şuydu diyebileceğim yakın zamanda yazılmış bir şey okumadım. Yani sonuçta yani evden düşmemesi gerekiyor bu. Romanın bir akıcılığı olması gerekiyor. Belki yazarken de sıkıntı duyduğum nokta o. Yani ben yazdığım şeyden sıkılıp bırakıyorum bir şekilde. Yani tekrar okuduktan sonra sıkılmamam gerekiyor. Genellikle romanların çoğunda özellikle Türk romancıların buluyorum, sıkıcı buluyorum birazcık. Yani en son Orhan Pamuk'un romanını okumaya çalıştım ama karakterle yazar arasında sürekli şeyler gidiyor. Tecrübe akışı var. Yani sürekli karakter yazarın kendi gözündeki tecrübeyi romanın içinde yaşıyormuş hissi veriyor bana. Bu da gerçekten uzaklaştırıyor beni. Dinlerim. Yani değişik müzikler seviyorum. Yani değişik şeyler, yeni şeyler dinlemeyi seviyorum. Keşfetmeyi seviyorum. Zaman harcamayı seviyorum keşfetmeye. Çünkü yani o kadar dünyanın bir yerinde emek harcanıp yapılmış işler. O yüzden böyle yeni şeyleri takip etmeye çalışıyorum. Bilmeden arıyorum mesela yani. Çeşitli yani ben klasik müzikten geliyorum. Klasik müzik de dinliyorum. Elektronik müzik de dinliyorum çoklukla. Asla arabesk ve benzeri şeyler dinlemiyorum. Türk halk müziği, Türk sanat musikisi gibi şeylere çok uzağım. Hiç dinlemem. Bilmem de hiçbir şekilde. Hani kök duygusuna insanların çok samimiyetsiz yaklaştığını düşünüyorum. Çünkü ben Gürcüyüm. Yani Türk bir kök önemi yok zaten. Ama yani burada yaşıyorum. Türkiye'de yaşıyorum. Dolayısıyla oradaki müzikle de öyle bir bağım, organik bağım yok. Ama ne hikmetse biz Türkiye'deki rock grupları bile kendi şeyimizle Batı'yı yaptık gibi cümleler kullanıyorlar. O çok hoş, samimi gelmiyor bana çünkü herkese Türkiye'li olmak demek hani köklerine baktığın zaman çoğumuz bambaşka yerlerden gelmiş insanlarız yani. Dolayısıyla hani o şeylere çok uzağım. Hani halk müziği, sanat müziği, arabesk müziği falan gibi şeyler uzağım.